ginestri di Portella. Era lu 1 maggiu dû 47. Cu li càvusi curti e li scarpi senza quasetti, cu me matri e me patri ncapu li carretti, jamu vicinu â chiana pi manciari, nzèmmula cu àutri cristiani a festeggiari. U tirrenu era chinu di ginestri 'n ciuri, tuttu era chinu di l'uduri. I fìmmini si mittìanu li falari e la tuvagghia 'n terra di parari. Li màsculi circàvanu a ligna sicca d'addumari, lu focu p'arrùstiri avìanu a preparari, e quantu fumu biancu vidìa spagghiari. Un picciriddu m'addumannava si cu iddu vulìa jucari. Me matri calata c'arrustìa, mi taliava nta facci e mi dicìa: "Senza cùrriri, figghiu miu, comportati bonu e nun fari vuccirìa." Eu la vasava cuntenti e comu un furmini 'n menzu lu furmentu scumparìa. Era na bedda jurnata. Eu jucava a mucciareddi. Lu suli cucenti sbattìa nta li petri comu nenti e d'oru li facìa vìdiri a la genti. C'era cu vivìa e cu arrustìa, cu vasava la zita e poi rirìa, cu si curcava nto virdi e poi s'addummiscìa. E mentri taliava me matri ca rirìa e me patri ca cu n'àutru cristianu discurrìa, tuttu nzèmmula sintivi li botti e vitti faiddi. Nun capìa chi succidìa, 'n terra c'eranu tanti picciriddi, r'allatu a mia li cristiani s'ammucciavanu comu li cunigghia e circavanu addannati la famigghia. Li fimmini iccavanu vuci e chiancìa, lu sangu nchiappava li tuvagghi comu si chiuvìa e li scupittati arrivavanu finu a mia. Parìa lu nfernu addumatu e mentri m'ammucciava allatu a mia vidìa ddu picciriddu ca prima avìa jucatu cu mia. Era sdivacatu 'n terra cu l'occhi chiusi, comu si durmìa. Quannu tuttu finìu, 11 cristiani vitti cummugghiari e lu suli di menziornu vitti scurari. Hannu passatu 50 anni. Ora sugnu vicchiareddu, ma ancora haiu nna l'aricchi lu scrusciu di li mitri e lu sguardu di ddu picciriddu ca jucava cu mia a mucciareddu. Nta la me menti sentu ancora li grida di ddi nnuccenti e si mi talìu a cammisa bianca, ancora viu lu sangu di dda povira genti. A ginestra è un ciuri giallu e profumatu, ma ddu jornu di russu sti assassini lo hannu culuratu, russu comu lu sangu di tanti onesti travagghiatura ca ddu jornu avìanu sulu lu preu di fari la festa cu tantu onuri. Stu nfami jornu nun s'havi a scurdari e li genti boni ci hannu a pinsari. Chissa è Portella della.